Padahai kok brat masalah ék teucak. Cicak jih memang cit meuganggu. Salah teucak dua pat. Peutama, ipruh apui watée Nabi Ibrahim lam apui, nyang keudua jak peugah Nabi lam guha. Iduek bak pintoe guha, mèk-mèk punggong, "Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam." Tapi Yahudi hana iteupeue. Dak meuteupeue, iteupeue Nabi dalam, mèk-mèk punggong, meucèk-cèk jih. Keu na ureuëng ék duek i rumoh mèk-mèk punggong, beujak meuhogok nyang meupat. Nyata bak pintoe guha tinggai saboh teuk. Hah? Cicak. Maka jih cicak jeuet poh. Meunyoe tapoh sigoe poh maté, pahala 100. Dua goe poh barô maté, pahala 75. Peue jeuet itreun, kana ka hi meuilanya bacut. Meunyoe sigoe poh kontan maté, 100 pahala. Dua goe poh barô maté, 75. Lhée goe poh barô maté, 50. Hana maté-maté, meusineuk na geubi. Gaji beusigoe poh beumaté teucak. Nyang keujeuet nyang muda-muda nyang beu-o seumayang sunat nak poh teucak-teucak meudeh droeneuh. Meuganggu teucak nyan. Maka jih nyoe panitia-panitia masjid beulagak setel jih bacut. Bak beuraya, beuraya peugét bak. Jadi adak na ék teucak reuet lam bak raya hana peue. Sabab air banyak barô geuhuköm najis meunyoe beurubah tiga, beurubah bau, beurubah rasa, beurubah war- Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Taulang bak bunoe. Berarti meunyoe galak keu Nabi, sebut-sebut na Nabi. "Man ahabba syai'an faksara zikruh." Peue nyang tacinta leubeh le taseubut. Galak keu Nabi, beu le seulaweuet. Allah na neupeujeuet sidroe malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet. Lôn ucap seulaweuet keu Nabi, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Malaikat nyan geudeungoe. Watée geudeungoe geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, umat gata fulan bernama fulan, fulan bin fulan ucap seulaweuet keu gata. Fulan bin fulan ucap seulaweuet keu gata." Sigoe taucap seulaweuet, sigoe geujak bak Nabi. Dua goe taucap, dua goe geujak bak Nabi. 100 goe taucap, 100 goe geujak peugah bak Nabi. 1000 goe taseulaweuet keu Nabi, 1000 goe geujak peugah bak Nabi. Nyang jeuet keu peutanyaan, uroe kiamat, ék hana geuturi tanyoe lé Nabi? Di donya kon ka sering geuseubut-seubut nama tanyoe lé malaikat bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata fulan bin fulan ucap seulaweuet keu gata. Ya Muhammad, umat gata fulan bin fulan ucap seulaweuet keu gata." Langsong Nabi balah, langsong geubalah. Saleuem tanyoe langsong geubalah. Jadi, tiep uroe nama tanyoe geumé bak Nabi, tiep uroe nama tanyoe, nama mak tanyoe, nama ayah tanyoe geuintat bak Nabi. Ék Nabi hana geuturi tanyoe uroe kiamat? Geuturi sabab ka sering. Singoh uroe kiamat di mahkamah Allah tinggai geuhôi, "Fulan bin fulan beudôh, fulan bin fulan beudôh, fulan bin fulan beudôh." Dah geutunyok Nabi, ureuëng nyang le-le seulaweuet geutunyok keudroe geuh. Nyoe teukeuk paih geutunyok gob di sampéng tanyoe. Takheun bangon kacok lôn kah na roh. Makanya watée droeneuh duek bak keudè neumeukat-meukat, teungoh neuduek bak kasir nyan kon seulaweuet keu droeneuh. Nyoe cungok lé keudè gob, keudeh tamong keunoe hai lôb. Bah pina ni keudeh. Bék beungéh-beungéh tanyoe meukat, raseuki lagée bayang. Kiban raseuki lagée bayang. Singoh uroe cit teubiet u luwa, keu na bayang. Bayang tanyoe sampéng, mak woe rumoh, bayang nyan woe rumoh. Mak duek, bayang iduek. Nyoe kan? Tanyoe taplueng, bayang iplueng. Meuseu droeneuh neuplueng, bayang droeneuh iplueng sajan lôn. Nah. Ha, berarti meunyoe bayang droeneuh iplueng sajan lôn, nyan payah dipertanyakan bayang peue nyan. Makanya, raseuki lagée bayang, ho nyang tajak keunan ijak, han meutuka raseuki. Meunyoe memang raseuki tanyoe, sajan tanyoe ijak. Meunyoe raseuki ureuëng laén, sajan ureuëng laén ijak. Han meutuka aja nyan. Angka jih tanyoe meukat-meukat hana payah brok-brok akai. Kali tapuka dari beungoh sacok uroe tan soe tamong, aku tateubiet-teubiet tamong droe taju nan. Ikheun lé ureuëng hana lagoe roh nyang hana. Alhamdulillah. Hana lagoe alhamdulillah. Angkeuh kuteumé seulaweuet, aci meunyoe lagot, han teumé seulaweuet keudroe kubalek-balek péng. Maka jih iji mandum na hikmah ata nyan. Duek mantong. Tanyoe nyang penting usaha. Tanyoe makam asbab, peureulée péng peugét seubab, gohlom iduek makam tajrid. Meunyoe ka makam tajrid, reutak abu-abu nyang ka tajrid, ulama-ulama besar, alim, syekh. Geuduek mantong almarhum Abu Kuta kan? Duek ateueh balée meukundok meunoe. Bak babah, subhanallah, subhanallah. Almarhum Abuya Mudawali. Nggak? Subhanallah, subhanallah. Amplop itamong aju. Geuduek keudroe itamong amplop. Nyoe that taduek amplop ngon ai cek gok. Ha, beda makam, dia makam tajrid, tanyoe makam asbab, peulepeng peugah sebab. Ya, meunan. Makanya, cinta ke Nabi, sebut-sebut Nabi dengan baca, bunyi selawat banyak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu wasallama, sallallahu rabbuna. Banyak, banyak. Yang dari Nabi, salawat Ibrahimiyah yang dari Nabi. Yang selawat dalam tasyahud yang dari Nabi. Yang laén ada geutuléh lé ulama, geutuléh lé tabi'in, geutuléh lé tabi' untuk menyanjung-nyanjung Nabi. Ya, boleh baca selawat yang mana banyak bunyinya. Teungku, meuteue tatamah Saidina jeuet, jeuet, jeuet. Tamah Saidina dalam selawat nyan di antara adab tanyoe ngon Nabi. Meunyoe tatamah Saidina, meutamah adab. Jadi nyak na beda teuh Muhammad Nabi, teuh Muhammad jak u blang. Jadi meunyoe Muhammad Nabi tamah Saidi, sallallahu ala Saidina Muhammad. Man Teungku, Nabi geupeugah han geubi pasayed-sayed droe geuh. Nabi pernah geuseubut droe geuh sayyid, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulée aneuk Adam pada hari kiamat. Nabi pernah geuseubut droe geuh sayyid, maka boleh tamah sayyidi, sayyidina nyang meutamah adab ngon Nabi. Tanyoe pih kadang kan trok bak meutamah sayyidina tapeurbincangkan masalah. Nyoe tanyoe nyoe masa takeureuja bak saboh-saboh kantô, hana ikheun pak lé aneuk buah, na beungèh teuh. Seuban trok tanyoe ikheun, kiban bang? Kiban bang? Lôn pak bos, na kateupeue? Nyoe ka singoh kupecat kah? Keupeue neupecat lôn bang? Pak ka kheun. Hana ikheun pak beungèh. Ha, tapi meunyoe masalah tamah Saidina keu Nabi, mirah mata-mata meudawa. Tanyoe bah hana ikheun pak ka beungèh tanyoe. Padahai tamah Saidina nyan ka meutamah adab. Lagèe aneuk tanyoe ikheun keu tanyoe mak, ikheun keu tanyoe ayah. Nyan ka meutamah adab. Haji meuheueh inan. Ha. Iheueh inan droeneuh. Ha, ikah lah na kaboh bulan hai. Hai kiban hi tanyoe pucat di taduek lam rumoh. Tapi aneuk ikheun mak, meutamah adab. Ayah ikheun, na cit ikheun nan tanyoe. Hana adab. Makanya tamah Saidina keu Nabi, meutamah adab tanyoe ngon Nabi. Ya, meunan. Jadi, seulaweuet, banyak seulaweuet keu Nabi, makanya oh ho nyang tajak, pat nyang taduek banyak seulawat. Tajak-jak ho nyang tajak, taduek, tamé honda, seulawat keudroe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Baca seulawat. Yang kedua, meunyoe galak keu Nabi, contoh akhlak Nabi. Akhlak Nabi banyak tacontoh-contoh tanyoe. Nyang rayeuk, nyang ka deuh-deuh ilée, tamong toilet kaki kiri, teubiet toilet kaki kanan, tamong dalam rumoh kaki kanan, tamong masjid kaki, seubot ju ilée walaupun tamong bolak-balik enteuk. Terus ka meunan, terus pakai. Ma takarrara man istaqarra, barang yang diulang-ulang teuingat ia. Jadi meunyoe sering tamong lam rumoh kaki uneun, sigoe tamong ngon wie, aju meuteubiet keudroe. Karena ka sering. Nyoe mak, ureueng inong seumula, karena ka sering hana payah bileueng lé padé. Cuma lhèe peuet, lhèe peuet, lhèe peuet aneuk padé. Mang ka hana geuseumula? Lhèe. Lhèe. Ya. Nyan ilikot gohlom tutôp, ikeue ka jeuet koh. Hai gadoh geu-eu tu padé. Mai likot gohlom tutôp, ikeue ka jeuet koh kan? Tapi ureueng inong ka meunan. Ha, ha. Tapi teutabot sadup kan. Lhèe peuet, lhèe peuet lé kana terbiasa kan. Ya, meunan. Tetapi, meunyoe cit bak tabunoe, sering tamong rumoh kaki uneun, sigom tamong ngon wie, meuteubiet balek. Sering tamong toilet kaki wie, sigom tamong ngon uneun, pasti meuteubiet balek, karena ka terbiasa. Biasakanlah barang yang benar, jangan membenarkan barang biasa. Ha, biasakanlah barang yang benar, jangan membenarkan barang biasa. Hai Teungku, balô kupajoh lincah ngon ugroh mantong hana kuturi lé wie uneun. Asai tu leupah tamong teubiet, teubiet balek, teubiet balek. Ha, meunan. Alian tamong kidée, tamong kidée. Oh, tamong kidée-kidée. Gaki kiban wie uneun. Tamong keudè gaki wie ya. Sebaik-baik tempat dalam bumi masjid, sejahat-jahat tempat dalam bumi pekan warong, warong. Nyang pekan warong jahat, karena jih na meuiblih. Nyang keujeuet bak keudè-keudè le ureueng tipu, karena iblih dum. Nyang keujeuet soe nyang jak bak keudè baca zikir keudè. Soe nyang jak-jak bak keudè baca zikir keudè. Walaupun hana ubloe, jak baca nyan tok woe ju. Nah, na tom baca mak zikir keudè? Nah, zikir keudè. Allahummahdini fiman, nyang kunut, kunut. Kupu kunut. Ha, baca kunut lam keudè gob. Ha. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nan tok. Eunteuk lam kitab Al-Azkar karangan Imam Nawawi, eunteuk na geutuléh zikir-zikir bacaan nyoe inoe baca, zikir nyoe inoe baca. Ha. Nyoe zikir keudè, khusus bak keudè. Tanyoe ayah-ayah, abang-abang teuh tak jép kupi bak keudè, dang-dang iboh kupi, duek baca nyan ilèe. Nyoe teuh duek keu nyan tanyong. Na pak cah HP, bang? Kon zikir, teumpat cah HP tanyong. Ha? Ban taduek ateueh kursi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Meuseunang ngon sampéng, bèk that musu sampoe mèk abah dong. Nyoe teuka siep-siep mantong tabaca. Baca, baca. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in. Ata cit ka jeuet nyan kan? Ha, man hana boh-boh barakon. Ha, nyoe ka jeuet boh, ka jeuet boh. Ha, meunyoe mak-mak ayah buka keudè uroe, baca bismillah meutujoh goe, buka phon. Ha, buka. Alheuh nyan, meunyoe uroe meukat iji uroe Senin kan? Uroe Senin sabab uroe geupeujeuet buleuen ngon bintang. Buleuen bintang uroe Senin geupeujeuet, ijak-jak. Gaji uroe jak-jak uroe Senin. Tapi bèk Senin teungoh ka muwék-wék meusaboh gampông. Maksud uroe jak-jak uroe musafir, meuseu musafir uroe Senin göt, jak meukat-meukat uroe Senin. Ha, man teungku lasa Rabu Hamèh tatôb, kon tôb. Mesti uroe Senin dah beda bacut. Ya, meunan. Jadi, yang pertama, tamong masjid kaki kanan, teubiet masjid kaki kiri, tamong toilet kaki kiri, teubiet toilet kaki kanan, tamong rumoh kaki kanan, teubiet rumoh kaki kiri, tamong keudè kaki kiri, tamong lam keudè boh makanan. Peue lôn bi teungku, kacok rukok sabungkôh, kaboh saka sikilo, sira teungoh kilo, laén lom, nyang sigoe taboh, kaboh sagu 2 on, kaboh mi panyang 2 on. Göt. Nyan dang-dang boh barang baca zikir. Nyoe kon, eu-eu barang gob. Rupanya Iron banjir sit barosa. Apa urusan banjir keudè gob? Ah, nyoe pok mi mampong-pong sang. Bèk gadoh peugah haba. Iseuôt awak keudè nyoe, keu hana teumé pinah sapeue keu lagèe nyoe keuadaan. Nyoe ka sibuleuen ka lôn peugleh hana gleh-gleh. Geuseuôt ureueng nyan, "Angkeu droe-droe ka pijuek, apa urusan pijuek gob?" Cana buet lam keudè gob nyoe. Ha? Makanya teutamong keudè baca zikir keu Teungku meuseudah baca laén hanjeuet. Jeuet cit cuma hana mengarah keunan. Nyan nyang mengarah keu keudè. Jadi beda. Zikir banyak zikir, tapi meunyoe taboh bak teumpat droe zikir leubeh rayeuk pahala. Subhanallah zikir, alhamdulillah zikir, insyaallah zikir, la haula wala quwata illa billah zikir, bismillah zikir. Ya kan? Insyaallah zikir, innalillah zikir. Tapi taboh bak teumpat droe zikir leubeh tinggi pahala jih. Contoh-contoh. Jieb ie. Peue zikir taboh? Bismillah, kan? Tabalek, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Zikir bukon? Geubri pahala bukan? Geubri bukan? Geubri, karena nyang tabaca kan zikir. Tapi tak sebanding meunyoe takheun bismil, karena meunyoe mula-mula buet baca bismillah. Kullu amrin zibalin la yabda'u bismillah fahuwa aqta ajdam au abtar. Buet nyang tapeubuet hana tabaca bismillah, buet nyan hana beureukat. Makanya watèe jieb ie bismillah, anda takheun innalillah geubri, tapi hana sebanding. Hana sebanding. Ya, mana? Lagèe tanyoe seumayang, meunyoe takeubi meuikot-ikot ngon teungku imum 27, 27 rayeuk. Nyoe Teungku Imum karab saleuem baru teukeubi, 27 cit, bah puyoh. Beda. Makanya zikir dalam. Meusipak na batée, tam meusipak. Astaghfirullahalazim. Inan jihiduek. Nyoe tam aneuk trueng keuh. Keupeue nyan meukheun? Ha? Bék meunan. Ikhém Iblih nyoe teumeunak. Beulom teumeunak, nyan cit ikhém Iblih. Iji teumeunak-teumeunak nyan ikhém Iblih. Kadang Iblih ji galak, tutoe kuto-kuto galak Iblih. Ha. Dalam buet singoh. Hai singoh neulangkah u rumoh, boh na peuticap sinyak. Insya Allah. Ha, meunan. Insya Allah. Ladôm dari insya Allah keu, oh, bék insya Allah mantong. Nyang mulon cit takajak, insya Allah, insya Allah. Hanjeuet kheun keu gob meunan. Insya Allah beuh. Ha, meunan. Dalam Teuh musibah, maté lampu. Pluk maté lampu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kheun peurumoh soe meuninggai, lampu maté. Ma lampu maté lampu peue teuka innalillah? Sesuatu yang menyusahkan hati orang mukmin, maka bacalah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iji bandum-bandum zikir na teumpat droe. Bismillah bak awai buet, alhamdulillah lheueh buet. Lheueh pajoh bu, alhamdulillah. Nyoe preh geureuop. Oh, alhamdulillah. Nyoe hana geureuop, hana kheun-kheun. Padahai lheueh bu, alhamdulillah. Buet keu singoh, insya Allah. Ya kan? Bak buet brat, la haula wala quwata illa billah. Lheueh taboh tanoh lam grek keu hai tem jak. La haula. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Buet geuhon la haula. Alian tah lom. Innalillah watée meunimpa musibah. Nyang hana meucéh teumpat, nyang hana meucéh teumpat saboh. La ilaha illallah, nyan hana meungenal teumpat. Nyang laén na teumpat. Meusé innalillah, tiep musibah. Insya Allah, bak buet singoh. Astagfirullah, bak buet lara. Ya kan? Ha, buet lara. Ateueh buet lara, buet-buet nyang maksiat, teuta-eu bak ureueng inong, sôk bajée keutat bak jalan. Astagfirullah. Ha, nyoe bak babah astagfirullah mantong keunan. Astagfirullah. Lanjut. Ha? Ha, nyang hana mengenal tempat, la ilaha, nyang hana mengenal tempat. Nyang bék baca dalam tempat kuto. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baca ratib beuhabéh keunong huruf. Beuhabéh keunong huruf. Nyoe tinggai huruf saboh dosa, karena nyang Quran. Ureueng pinah huruf Quran kan dosa. Maka jih meuratéb beuhabéh huruf. Meunyoe peureulée beuleu pahala, baca bak panyang bak panyang, tu'ét bak tu'ét, lipéh bak lipéh, teubai bak teubai. Meunyoe neubaca lagée bunoe dapat pahala. Nyoe nyang neupeugah meunyoe leubeh beurayeuk pahala. Meunyoe leubeh beurayeuk pahala, baca nyang panyang bak panyang, tu'ét bak tu'ét, lipéh bak lipéh, teubai bak teubai. Cit ka lheueh nyang panyang-panyang. La panyang. I la panyang. Ha tu'ét. Ha tu'ét kan? Illallah teubai. Allah teubai. La ilaha illallah. Nyan lipéh kan? Hanjeuet lipéh, beuteubai. Teungku, meunyoe tajam jeuet, jeuet tajam, tapi beuteurbaca, beuteurbaca. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jeuet sabab teurbaca. Nyang keujeuet watée meuratéb, beuyahdah beuhudur. Yahdah beusadar, hudur beuhadir hati. Hanjeuet jiratéb hana sadar, beusadar tanyoe ratéb. Ha, alèh nyan beuhadir hati, yak le pahala. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah. Pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi. Antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahiyat awai Tuhan neubri kendaraan jroh that. Tahiyat akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon 13 lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh, hai insan beuinong agam. Limong boh watée, wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée, bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul balapi jiôh beureukat seumbahyang. Nah, rukon 13. Nyoe mak baca beutôi-beutôi rumoh. Irama dah na sama ngon lôn hana peue. Faedah niet. Nah. Keu lakoe kaiem geude keumpat hai irama keu nyan. Hah? Baca. Pertama ni, niat dong sembayang, beupah dong, beulagak. Tanyoe ureueng agam pri tapak keu tapak sijeungkai, tapak keu tapak. Ha, sijeungkai. Kira-kira, kira-kira. Bék gadoh jeungkai-jeungkai meudeh seumayang. Kira-kira. Tapi na ureueng dong meunoe keu teungku, sah cit, sah, sah. Adak meunoe sah, man sayang hana pat idong gob. Ha, barangkaban sah meunoe. Ha. Nyang geuyue peuteupat, qadam, qadam, keunua, keunua beusanteut. Ha, masalah keue hai tem santeut, sabab aki na nyang panyang-panyang tu'ét. Keue, keue likot beusanteut. Ha, dong beupah. Alèh meupok-pok bahô ngon jamaah kira-kira nyaman, nyaman gob. Bék tanyoe cit beurapat ka meusak-sak gob haman teuk. Ha, igoe seukat, sabab watée tabaca Fatihah teubiet nafah bék sampai gadôh khusyuk gob. Allah. Bismillah. Dah awak sampai kacom. Ha? Ah, meunan. Beupah. Takbir. Allahu Akbar. Ha, teutap tamong lhée boh. Kasat, tarat, ta'yin. Peue ta'woe? Kasat, tarat, ta'woe. Ha. Patamong. Allahu Akbar. Ha, ladôm trép itamong meupanyang teuk bat. Huh, hai tamong. Nyan ka keunong peunyakét nyan. Nyan peunyakét was-was, wih-weuh geuh na ka ideungoe. Itamong peunyakét nyan yo teuh. Nyoe uduk kote. Uduk. Uduk. Bulée keuneng ka peunoh kula. Uduk. Geutak trép man. Nyan lam WC pih pat trép-trép lam WC. Nyan meunyoe keunong peunyakét lam WC trép-trép, cara peuubat pinah ensel. Nyang keudua pinah pacok, pintoe WC model mat. Nyan bagah puléh. Ha, teukeudua dalam geumat na. Nyan jikheun luwa, soe nyang trép-trép kupinah pintoe, nyan kubagah lé. Mana hana meujan puléh peunyakét nyan. Peunyakét wih-weuh kheun was-was, sangka lheueh sangkon, sangka lom sangkon, na meunan. Nyan bahaya peunyakét nyan nan. Bék peuturot, bék peuturot iblih nyan. Man kiban cara teungku ka keunong baca Qul Falaq, baca Qul An-Nas. Leubeh-leubeh bak masalah najis nyan. Nyan trok rumoh gob na hana tamong. Peue nyang hana tamong malum hana jeulaih mokah. Aneuk kah iplueng keunoe, iplueng keudeh, kadang ék manok. Ka kadang-kadang geutalop yue keudeh. Anjik keubuet peunyakét nyan. Ha? Nyan sama lagée mak ngon ayah neuwoe dari sinoe kadang talikot keudeh lam naleueng. Trok lam seupôt, prek, meubloh lam seupôt. Ka hai droe lateh, pasti ék leumo. Pai meudeuh tan peue ék leumo. Nyoe kon nyot-nyot lom nyan, ka nyoe cit leumiek. Han sép nyot-nyot mat tiku, nya ka nyoe cit. Han sép mat com, nya ka nyoe cit. Han sép com Allahu Akbar ka keunoe. Padahai dak meunuwoe ka lheueh ju keudeh. Watèe meubloh lam leuleum, prek meubloh, lumpur barosa. Woe ju, troh rumoh ban deuh bak, oh ya Allah, ék leumo goe meubloh. Nyan barô tarah barang ka deuh. Jadi bèk tahuköm laju barangkaho, bèk lé tahuköm sabab barang hana deuh. Nyan sama lagèe droeneuh intat dara barô keudeh u Langsa. Jadi bak trok bak nyang intat dara barô keudeh trok keudeh u Sarè, ipiôh moto tamong lam bak mon ka jingeuk ilèe. Nyoe ié waneuk. Kadang teugeutôh inoe ipo keunoe. Dari inoe ipo keunoe. Nyang moto ka bunoe pong, pong, ka ihôi ka bunoe kah. Itu nyang moto tunyok-tunyok. Seulama hana deuh najis, bèk tahuköm laju meunajih. Nyoe kon gadôh nilai-nilai gob toh. Maka jih panitia-panitia masjid, panitia meunasah, watèe peugöt teumpat buang air besar, buang air kecil, yang diutamakan baknya nyang rayeuk. Nyoe ladôm bak jih dua jengkai, ié dalam, ék cicak dum. Man geubeudôh ureueng geucok ié nyan, geumeusuci. Hana suci, karena air sedikit jatuh najis, najislah ia. Ié bagi padub? Bagi peuet, ié kupi, ié teh, ié tubèe, ié u. Keupeue ié nyan? Ié bagi peuet, ié suci lagi menyucikan. Kedua, suci lagi menyucikan, lagi meukroh ié nyang itot lé mata uroe lam droe minyeuk. Nyang keulhèe ié mustakmal, nyang keupeuet ié mutanajis, ié dit rot najis. Ié dit rot najis, ék rot cicak sineuk u dalam, najis. Ilôn na cit pernah lôn tamong, memang hana lôn pantau lôn lam nyan, tapi bang keuneuk cok ka ék cicak i dalam, ié ubeuet. Watèe taperkirakan hana dua kulah, maka jih lôn hana lôn tumoe inan, lôn teubiet u luwa. Hana jadi buang air kecil karena ié hana lôn pakai. Maka jih panitia-panitia masjid, watèe neupeugöt teumpat buang air besar, buang air kecil, droen kan pingin berbuat kebaikan. Jadi, meunyoe pingin berbuat kebaikan, beubeutôi-beutôi neubuet. Bak teumpat buang air besar masjid, inan ka na lubang. Lubang nyan neutôp keudeh ngon kawat bèk tamong cicak. Lubang-lubang likot. Jadi, agak aman ié dalam nyoe hana ék cicak. Nyoe ladôm ék cicak, oh, ya Allah. Ateueh-ateueh droe ék cicak. Maka kamoe pih hana mubuet. Ka kira aju aneuk kacang nyan. Padahai kok brat masalah ék cicak. Cicak jih memang cit meuganggu. Salah cicak dua pat. Pertama, ipruh apui watèe Nabi Ibrahim lam apui. Nyang keudua, jak peugah Nabi lam guha. Iduek bak pintoe guha, mèk-mèk punggong, "Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam, Muhammad dalam." Tapi Yahudi hana iteupeue. Dak meuteupeue, iteupeue Nabi dalam, mèk-mèk punggong, meucèk-cèk jih. Keu na ureueng ék duek i rumoh mèk-mèk punggong, beujak mogok nyang mupat. Nyan ata bak pintoe guha tinggai saboh teuk. Hah? Cicak. Maka jih cicak jeuet poh. Meunyoe tapoh sigoe poh maté, pahala 100. Dua goe poh barô maté, pahala 75. Peue jeuet itreun, kana ka hi meuilanya bacut. Meunyoe sigoe poh kontan maté, 100 pahala. Dua goe poh barô maté, 75. Lhèe goe poh barô maté, 50. Hana maté-maté, meusineuk na geubi. Gaji beusigoe poh beumaté cicak. Nyang keujeuet nyang muda-muda nyang beu-o seumayang sunat na poh cicak-cicak meudeh droeneuh. Mengganggu cicak nyan. Maka jih nyoe panitia-panitia masjid beulagak setel jih bacut. Bak beuraya, beuraya peugöt bak. Jadi adak na ék cicak rot lam bak raya hana peue. Sabab air banyak barô geuhuköm najis meunyoe beurubah tiga, beurubah bau, beurubah rasa, beurubah warna. Ma meunyoe dua neuk ék cicak kulah ubé raya, pane beurubah? Han beurubah jih sabab dua neuk, tapi meunyoe bak ubeuet, ubeuet cèt na, hana payah beurubah keudeh, adak beureuséh teutap najis, karena ié seudikit. Sama huköm mak seumeurah ngon musém cuci. Musém cuci kan ubit. Neuboh ié awai, neupasoe bajèe dudoe, hana geubuet, beuawai bajèe dudoe ié. Nyan teuk tanyong bak gurèe teuh seumeubeuet kiban cara seumeurah musém cuci. Sabab lam kitab hana tuléh, "Faslun bermula musim cuci." Hana. Makanya nanti ulama akan geuurai rinci bacut-bacut. Nya, maka jih panitia masjid peugét bak beulagak, ék teucak bermasalah. Bila-bila masjid. Bila-bila masjid nyoe payah hati-hati ngon najis. Ya, makanya pakon tanyoe hana sah taibadat, karena hana muphom peusuci. Nyang keujeuet mak peunteng meurunoe ié. Ié peuet. Ié suci menyucikan. Ié suci menyucikan lagée meukruh. Ié mustakmal, ié mutanajis. Ié dit rot najis, najis iya. Meuseu ié nyoe rot ék teucak najis? Najis karena dit. Langkrong rot ék teucak najis? Najis teucak. Ka rot langkrong. Hana najis karena ié banyak. Leumo maté langkrong. Na najis? Hana, sabab krong rayeuk. Bah inan adak meusampéng leumo jeuet tui seumayang. Maksud jih leumo na jiôh ngon tanyoe, tatui seumayang inoe hana peue-peue, karena krong rayeuk. Maka jih bahaya that tentang masalah bab-bab meunajis nyan, hana sah ibadat. Makanya penting jak beuet, beuet ilée penting. Geujeuet sigohlom seumayang karena bab uduk. Ya kan? La sholata liman yatawadda. Hana salat bagi ureuëng nyang hana uduk. Ha, rukun uduk padum? Nam, dua tho peuet basah, nyang nam phom jak meulasah. Dua tho peuet basah. Nyang basah dalam ayat, "Iza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Apabila kamu hendak berdiri salat, basuhlah wajahmu. Basuhlah tangan hingga siku. Basuhlah kepala, sapulah kepala dan basuh dua mata kaki. Basuh kaki hingga dua mata kaki. Jadi empat lam basah-basah. Rah muka, rah jaroe hingga seungke, rah ulée, rah gaki. Peuet nyang basah, dua nyang kering, nyang kering niet dan tertib. Maka kheun rukun uduk nam, dua tho peuet basah. Nyang nam phom, jak meulasah. Ha, meunan. Dan watée sigohlom seumayang, kana syarat sah seumayang. Syarat sah seumayang suci badan, suci pakaian, suci teumpat, meuhadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Suci badan daripada hadas besar, hadas ke, meunyoe keunong hadas besar, cara peusuci kiban? Manoe hadas. Rukun manoe padum? Lhée. Pertama, niet. Dua, berdiri. Lhée, teukeue. Ah, mubuet ju. Pertama niet. Hana manoe-manoe. Oh. Rukun manoe lhée, pertama niet, dua meratakan air, keulhée menghilangkan na. Atas kamoe jeuet nan teungku nampu balek-balek. Ka lôn tes na, na teungot na. Ah, rukun manoe. Meunyoe hadas besar, manoe hadas geukheun. Manoe hadas, sahaja lôn rafa hadas rayeuk lillah ka jeuet. Ada meuseu panyang jih cit, sahaja lôn rafa hadas rayeuk anggota badan lôn, peureulée tulông karena Allah boleh. Tapi bék boh rakaat. Sahaja lôn rafa hadas rayeuk anggota badan lôn dua rakaat, peureulée tulông karena Allah Taala. Sama Allah aku balo aku bilang mon. Hana payah. Ah, nawaitu rafal hadasi boleh. Ah, terserah kiban nyang ka geupeurunoe lé gurée cara niat. Nyang namun niat qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih, kasad sesuatu beumeusigoe deungon buet. Berarti rot ié baru niet. Bék ié mantong lam kulah teuh ka taniet. Ié keudroe lam mon ka niet laju gohlom. Beumeusigoe ngon ié. Sahaja lôn rafa hadas rayeuk boleh. Ahli nyan uduk. Ah, kana hadas ubit cara peugadôh ngon uduk. Ka tauduk selesai. Ka muphom cara uduk, ka muphom cara manoe, ka paih. Hilangkan najis, niat, meratakan air, ka paih. Makanya mak-mak watée manoe hadas payah selidiki beuleu, karena droeneuh na pakai alas beudak. Meunyoe beudak teubai-teubai han trok ié. Maka jih ureuëng inong pakai beudak boleh, tapi watée jak manoe, jak uduk payah mé nyaring rah pingan bék. Itu sigohlom manoe, sigohlom uduk, cok nyaring uap muka ilée. Ha, boh sang lam salai bék. Ha, keu lé ngon peue nyan teungoh kuuet Wardah. Udah droeneuh ureuëng inong keu le alah kan, peue lom inoe ka online nong kan. Tateungoh taduek paket. Ha. Budak malam boh siang, budak siang boh malam. Geujeuet tajak lam uroe peue jeuet itam muka siblah. Ha, boh ju, ya. Peue-peue nyang na bak eu, bak HP boh ju, boh ju. Kulét muka lipéh. Ngon boh ju peue nyang na. Ha, teungoh tuwoe taboh, ta-eu teumuka. Alami mantong keu jih ureuëng jameun eu putra geuboh beudak, kon teupông ubi, ka geuék tingkat bacut beudak ampang seumén. Inoe hana turi lé, nek-nek jameun na, ho lam geujak beudak ampang seumén lam jaroe. Nya beudak nyan. Ha, inoe lip-lip inoe, kiban lip tatuoh tali lip, lip anti air. Nyan watée tueng seumayang geugampét saja lam uduk. Pane na trok uduk ka itamong keunoe bibi. Man teungku lôn lip kok tubai kiban cara, ut, ut, meunoe ut. Han gleh teungku. Cok jilbab nyang gasa ut, han gleh teungku. Cok bata. Han gleh teungku, ut bak kulah nyoe. Boh lom. Buet nyang kang-kang buet nyoe buet. Hai lé pane dum neu, inoe ka kam neu lom ka boh blé mata. Inoe sineuk, inoe sineuk. Tabak HP nyan. Minta dah baru boh blé mata. Igoe artis. Boh blé mata, moto mewah. Alphard. Dari Bandung jak Jakarta, moto Alphard. Tu bak teumpat meusineuk hana rhot. Tapi tak dara baru dari gampông aku deh. Moto peunoh Alphard, moto dah likot. Tu bak teumpat dara baru cukai ngon heuek blé mata lôn ho sineuk teuk. Kaipe lam beulanggob nyan. Nyang nyom-nyom dan buet. Peue nyang kang-kang buet nyan. Hana tateupeue pih buet-buet droe. Ka pakai geuleung gaki. Hanjeuet pakai geuleung gaki gurée inong. Krik, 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 krik bak gaki. Hanjeuet. Ureuëng jameun bak kaméng geuikat nyan geutuhôi jak, hôi jak. Geujeuet telok kaméng lam uteuen tateupeue krik, krik, krik. Oh, keunoe ka itamong kaméng. Nyoe ka ilhuk bak kaméng, ka pakai bak gaki jih. Peue cit meunan? Makanya nyoe keu ureuëng inong mak, pakai alas bedak boleh untuk suami, boh lipstik boleh lakée idin bak suami. Kadang-kadang ladôm tanyoe bibi pucat, ikheun lakoe peue jeuet meunan hi ngon manyét kah. Karena bibi teupucat, boh lipstik bacut lakée izin, "Bang, izin pakai lipstik beuh gét, boh ju hana peue. Bang, izin beuh pakai hinai beuh gét, izin pakai ju." Ha, jadi peue nyang tapakai lakée izin suami. Ha, meunan, sabab tamui keu lakoe, beulagak beurapi. Silahkan tanyoe wangi-wangi hana peue-peue, tapi óh watée tanak manoe, watée tamuduk, pinah nyang meunyangkot deungon han trok-trok ié. Teuma teungku ôk bonding teuh tamanoe hadah ék trok ié. Bék bak lôn neutanyong sabab ilôn hana kubonding. Nyang keuneuk tanyong bak droeneuh, nyang iboh bak ôk peue tra. Meunyoe iboh bak ôk lengket lagée gumok, berarti han trok ié. Maka jih meunyoe kamoe agam kana taboh minyeuk ôk nyang likit, nyan payah rhah ulée ilée nyan. Kana hana trok ié bak minyeuk ôk. Kana minyeuk ôk ka ibalot ôk, nyang keujeuet lhée goe manoe mantong jeuet teugok ôk. Nyang keu lom mirit dak minyeuk ôk nyoe nam goe manoe lagée thon. Ka minyeuk ôk nyang gumok tu lhée teupok minyeuk ôk. Teuma ka wangi. Keujiek tanyoe ragam na minyeuk ôk nyang likit that-that na han trok ié nyan. Ah, makanya rhah ilée. Ôk bonding, kon bonding nyan nyang salah. Ubat nyang tapakai bak ôk ék trok ié tamanoe. Sabab na bonding nyang hana peue-peue. Mak éh, kheun bak lakoe, neutulông gusok siat ôk lôn. Nyan kon bonding cit, eh. Itôb ngon koran igusok ôk droeneuh. Nyoe kok teupat ôk neuh. Ipinah koran, u ya Allah teupat. Singoh beungoh keureuteng leubeh bak Indomie maté kompor. Ah, makanya bonding kon bonding nyang masalah. Ubat nyang dipakai. Lagée bank, bank nyang kon nama, kredit nama, nyang hareuem bak transaksi. Ya, mana? Maka jih meunyoe hana paih transaksi bisa saja hareuem. Maka jih Honda hanjeuet kredit. Maka jih takredit, taklakson kon tit kredit. Kredit, su kon tit itu kredit sui. Makanya bék kredit. Ah, tanyong bak gurée, kiban cara eunteuk tamita Honda baru, bék ateueh kredit, mungkin dengan cara akad utang. Ya, banyak jalan menuju Roma. Ya, maka jih hukum cari kiban teuk nyat mudah. Bukan meremehkan hukum, bukan. Bukan merendahkan hukum, bukan. Tapi mita jalan-jalan ilak. Taneuk jak u banda eunteuk agak trép trok bacut taseutôt tol. Ka tumbôh sikeunan. Teuma cok jalan ilak mungkin ka meukarat bacut. Ya, mana na cara keudroe eunteuk. Ha, bukai lé mak. Jadi, sigohlom salat, cuci Badan. Hadas besar, hadas kecil. Jadi manoe dan uduk. Badan peue na ipajoh. Meunyoe badan na peureunah ipajoh hareuem, nyan seumayang hana geutuem. Karena lam tuboh na hareuem. Asai kon pageue jeuneurôb, asai kon tadroe tagob, asai kon ié leuhop, asai kon tadroe tagob. Meunyoe roh meupajoh tagob, taseumayang han geutuem. Tim nyoe ka meunan peugah teungku ka keuh hana seumayang lé. Peue jeuet meunan tiep uroe ku'uet tagob roh ku. Bèk. Nyang seumayang teutap seumayang, nyang ata gob nyang ka tapajoh lakèe taubat. Cuma meunyoe ka tacok ata gob ya jok pulang. Cuma cara jok tanyong. Meu'ah, meu'ah, meureubeue meu'ah. Kadang na sidroe ureueng icok kaméng. Icue kaméng gob teungoh malam, ipeubloe ju. Mula gob kaméng 6 juta, waboh kaméng raya punyueng. Beurangkat ju keudeh beuladeh, mak meuranto. Wa thon kaya. Wa thon kaya, iwoe ju gampông. Iwoe gampông jih nak tobat. Yuem kaméng gob. Tangkeu cara tobat datang nyang bak gurèe, bèk enteuk meuramah lom ujong. Kiban cara? Cara jih, bèk jak langsong bak rumoh gob. Pasoe ju péng lam amplop, hôi Teungku Imum. Nunggu, kiban? Nyoe pat amplop neutulông intat bak rumoh Teungku Haji jih that. Keu soe? Keu Teungku Haji. Bèk neupeugah dari lôn beuh. Man dari soe wah, neupeugah ju hamba Allah. Oh, gèt. Agak meunyoe Teungku Imum paham, ha, peugah sapeue? Assalamualaikum, Teungku Haji. Waalaikumsalam. Sehat, Teungku Haji? Alhamdulillah. Kiban Teungku Imum? Peue samadiah, ha? Kata bak Teungku Imum samadiah ju nyan. Kon jak baron siat. Kiban na? Luwa intat nyoe pat amplop. Teupo? Jaroe nyoe. Soe jok? Hamba Allah. Ka hamba Allah nyan soe? Hamba Allah. Cok yue. Kan bèk, kan nyoe bèk cok lôn. Hai bèk cit. Mang kiban cit. Nyang keu, kan keu soe? Hai keu droeneuh, ka kupeugah keu droeneuh. Ka nyang beutôi, oh, mantong beutôi-beutôi, paham keunoe keu lôn. Kan bèk cit, oh. Geumat. Keu lôn, keu droeneuh. Cok yue. Soe jok? Hamba Allah. Boh 10 lé, keu Teungku Imum. 10 lé. 10 lé, 10 lé. Dak, kon 90 droe lé. Kadang pue jalan dia, ada igruk-gruk droe lé. Ha, geupriek Teungku Imum. Bagus, Pak. Ha, péng. Uma péng, keu lôn. Hai keu droeneuh. Keu Teungku Imum, boh ci weuek lé bacut ongkoh intat. Ongkoh intat. Jok ongkoh intat lé bacut. Beudôh ureueng kaya ka tarék ongkoh intat 500. Bang Ibilong péng dalam 6 juta. Tarék Teungku Imum 500. Teungku Imum, keu lôn. Mantong keu lôn, mé keunoe keu lôn keudeh ujong. Alhamdulillah, Teungku Imum. Beudôh woe, nyan nyang jok bunoe selesai. Karena yang tahu taubat Allah, cuma cara jih. Nyoe kon woe blah deh keunong bajèe putéh, jubah keunong kupiah putéh, langsung Honda bak rumoh Teungku Haji. "Assalamualaikum, Teungku Haji." "Waalaikumsalam." "Soe?" "Lôn, Teungku Haji, nyang jameun na main bola bak rumoh droeneuh." "Trép hana teudeuk." "Hana, Teungku Haji, leupah luwa nanggroe siat mita raseuki." "Ka putéh kah?" "Lalu, Teungku Haji." "Boh ka piôh göt. Kiban na?" "Kiban, Teungku Haji, na gadôh-gadôh kaméng lé nyoe." Kheun Teungku Haji, "Hana lé, baroesa banjir pane nam saboh hana tinggai lé. Abéh mé ié mandum." Ha? Awai-awai na, awai na gadôh, na gadôh lé, ka keuhom, kiban peugöt teuma mungken hana pahu. Nyang cok kaméng droen lôn, Teungku Haji. "Oh, ka cok?" "Lôn cok, Teungku Haji." "Biet keu na gadôh ureueng nyan." Salam 2012 na gadôh 16 boh dia. "Hana, Teungku Haji, lôn dua boh kau cok." "Kon, bèk kau kon. Berarti kaméng nyang raya-raya kah cok." "Hana, Teungku Haji, lillah sumpah. Hana peue, hana peue. Kawoe ju kau ri kah. Ka masalah." Maka jangan bèk tameungakui lé, keunong teuntu. Nyang tacok dua, bah 16 kan. "Kon, Teungku Haji, lôn, hana peue lôn." Geubeudôh Teungku Haji, geubeudôh Honda langsung bak Kapolsek. Teungoh taduek kaya cok nyoe. Ka keudeh dia pakon, ban cara. Makanya taseutôt kiban cara. Jadi meunyoe tapeugah langsung tu masalah lom. Lakèe mak ban neuduek droen neukheun keu lôn. Cara lakèe meu'ah bèk neujak lé bak lôn. Dong neukheun keu droen. Droen sigalak droen kheun keu lôn, kam tamah lom. Jadi hana payah neupeugah keudeh, neulakée amphon mantong bak Allah, "Ya Allah, neupeumeu'ah lôn ka lôn kheun keu gobnyan, lôn gobnyan cah hana eumpeuk ka lôn kheun-kheun, ya Allah, mamang bibi lôn, ya Allah, neupeumeu'ah lôn, ya Allah, gobnyan ureuëng gét, gobnyan ureuëng peumulia," meunyoe ka takheun keu gob. Keucuali tameupaké adu mulut, nyan payah jak. Kana adu mulut. Cék kada cék kah, kada cék droeneuh, nyan ka adu mulut. Nyan meunyoe lakée meu'ah payah ulur tangan. Neupeumeu'ah ka salah lôn lé bak donya akhirat. Beumaté kah aku meu'ah. Meuti brat na. Maka jih meunyoe lakée meu'ah adu mulut pahé teuh. Sampai maté kah aku meu'ah. Nyan beudôh woe ju. Singoh pak-pak meurumpok lakée meu'ah sabe. Man pajan seuleusai Teungku, barô seuleusai meuninggai salah saboh. Peue meuninggai gobnyan, peue meuninggai tanyoe. Nyang keujeuet bék that galak kheun keu gob. Cara tobat jih rumit. Memberi maaf sulit, minta maaf mudah. Meminta maaf mudah, memberi maaf sulit. Maka jih bék galak that keu gob. Nyoe sa ka duek ngom-ngom hana seungab. Na saja salah gob. Itanyoe lagée sente brok, ka loloh gob. Punggong droe ka masam, hana teupeu droe teuh. Bék cari-cari keusalahan gob. Jaga babah. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagée apui ipajoh kayée tho. Abéh gleh. Taseumayang teupluek dot-dot. Tameuratéb meuputôh-putôh bom sabah. Ibabah, oh ya Allah. Tapi akai hana ubah-ubah. Agleh amalan. Uroe kiamat na ya ureuëng hana pahala. Ya Allah, lôn hana haji. Ya Allah, lôn hana umrah. Lôn kok bisa na pahala haji, ya Allah? Lôn kok bisa na pahala umrah, ya Allah? Lôn hana jak haji, ya Allah. Tinggai geukheun, masa lam donya, kah diupat-upat lé ureuëng haji, kah saba, pahala haji lôn jok kah. Ka jih inoe hana buet keu gob yôh. Kon taduek keudeh kon na meuteurtib uroe teuh. Ingat keu mak lam kubu, ingat keu ayah lam kubu. Adoh ingat-ingat. Pane péng ibloe moto. Pane péng ipeugöt rumoh. Ingat keu mak mantong lam kubu, Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu. Ingat keu gobnyan. Kiban naseb lam kubu, bék gadoh ingat keu naseb gob. Nyoe pane péng ipeugöt rumoh, pane péng nyan sakat ka meutamah meuh lom. Meuka kheun-kheun laju. Singoh barô tateupeue, oh, mita sie ugoe isok. Ka lheueh kheun janong puh. Makanya bék cari-cari kesalahan gob. Ha, boka, pajoh makanan beuyang haleue, mana tiang han geutueng seumayang. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutueng makanan suci-suci han geutueng. Geuji jak khauri bék puwoe-puwoe kuah gob. Nyoe hana izin, nyoe hana izin jeuet. Po rumoh ka lheueh geutarget jamé 2000, kuah dua boh beulangong. Gabu-gabu ideh likot, bang gacungok ka tali saboh beulangong. Ada bak pisang iplueng dum. Saboh-saboh plastik sapo, saboh plastik sapo angkot laju, malée gob. Kecuali ka na izin, izin mi, kuah nyoe sang ka leubeh, jamé sang hana lé. Uku ya Allah, gak that-that neucok ju, neucok ju, neucok ju, neubungkoh-bungkoh ju neubagi-bagi beuh. Ha, ilôn hana kuteumé eu likot teungoh kupike geumpang péng pai geuh. Makanya watée khauri-khauri jaga keu jasa gob. Ha? Nyang capek teuh takhauri ureuëng gampông, nyang itam boh idong ureuëng gampông likot moh deh. Tanyoe po rumoh pane ka ikeue deh ngon bajée mirah. Piôh. Piôh ikeue. Nyang itam boh idong ureuëng gampông. Maka jih ureuëng Aceh kok gét adat ureuëng Aceh. Tée ka abéh khauri malam keudua ka pleuh kado. Ka geujak anan goe tée geupleuh-pleuh ka geujok. Na ureuëng duek-duek nampak geujok andok sikrek, alhamdulillah, tetangga-tetangga nyang woe-woe teulak nyang rarah beulangong ka geujok andok, ka geujok ija siôn. Na nek i sampéng, "Droen peue lôn jok, empat na glah lam kado jeuet. Glah mama papa jeuet." Keu lé nek ilôn hana lé papa. Cok nyang mama mantong, tinggai papa. Ya, mana? Nyang keujeuet adat ureuëng Aceh kok indah, ya kan? Na jok-jok kado gob? Jok, jok, ureuëng capek tetangga. Ha, meunan. Tapi gak lom, na geukoh kueh lom. Dodoi BO, karah saboh, bhôi saboh. Ha, meuseukat na. Ka geubalot-balot trok rumoh tanyoe hana turi lé toh meuseukat. Kan buliet-buliet. Ikei lakoe peue kueh nyoe teuok peurumoh pelangi. Ha kan balot mandum hana turi lé. Ah, tapi gét nyang keunyoe kheun ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh, meunyoe sabe-sabe Aceh keuh, göt that-that. Nyan keuh nyoe adat ureuëng Aceh. Tameulakée sabe-sabe Aceh teubeugöt dan seiman seagama teubeugöt. Bék tafitnah, bék tacaci, bék tadengki. Karena tanyoe al-Islamu jasadul wahid. Islam lagée tuboh nyang saboh, sakét ureuëng laén, sakét geutanyoe. Tanyoe sakét banjir kan, leubeh sakét ureuëng laén. Ilôn na trok ureuëng barô keuneuk peugah bak ilôn, "Teungku, mantong lôn éh bak rumoh gob, Teungku, hana lé rumoh ka imé ié ilôn. Mantong lôn meunumpang bak jambo gob, Teungku." Ilôn barô keuneuk peugah bak ilôn, "Kulkas reuloh," hana peugah lé. Ilôn kulkas reuloh, kuculok cok kontak. Geupeugah hana lé rumoh, ku uyem julôn pun kucerita malam. Rupanya sakét ilôn, sakét geuh nyan lom ah. Sakét droeneuh inong ngop kan, tapi tak seberapa tabanding dengan ureuëng-ureuëng laén. Di gob na nyang hana rumoh lé, na nyang na rumoh mantong. Nyang barokon payah geuék geucok renyueng geuék di teumpông, inoe di teumpông duek uroe. Kok sayang teuh. Maka jih tanyoe nyoe keu nyoe berbagi geukheun. Beudôh aneuk muda jak rata keudè sumbangan bacut geujok lé, geujok. Jok 5 ribèe, jok 10 ribèe. Hai Teungku, kadang lé cok-cok, cok keudroe, ka brok akai lom. Jok ju keudeh, wai, bye bye. Ka hana rot até ku Teungku, awak cok sang jak main chip nyan. Neujok 5 ribèe neukheun keu gob that jai. Jok ju keudeh. Gak-gak akai mandum ureuëng nyoe. Pasti geukumpol-kumpol jak jok nyan. Jok bajèe, keujeuet nyang lom sapat jih bajèe ureuëng inong. Ureuëng agam lam banjir geuteumé peugöt khém keudroe geuh. Ka keunong daster, kiban tajak Jumat ngon daster mungong-mungong. Tapi nyoe keu nyoe, al-Islamu jasadul wahid. Islam lagèe tuboh nyang saboh. Maka jih beuiduek bak tanyoe sifeuet unoe. Nan dari unoe? Bak unoe na limong macam. Peurtama unoe, teupajoh makanan piléh-piléh. Tanyoe ureuëng meuiman, ureuëng Islam, pajoh makanan piléh-piléh. Nyang haleue pajoh, nyang hareuem pinah, lagèe unoe, piléh-piléh makanan. Na pernah unoe meurumpok pajoh martabak? Hana. Unoe pajoh saripati bungong kan? Berarti unoe pajoh makanan piléh-piléh. Tanyoe ureuëng mukmin, ureuëng meuiman, makanan piléh, nyang haleue pajoh, nyang hareuem pinah, ya lagak. Nyang keudua unoe, teupajoh piléh-piléh, teutoh madu. Ha, dia teutoh bu madu. Lumayan sang hai tem guan. Maksud jih peugah haba beuseumanis, ya, peugah haba beugét. Ho mak jak nyan, lôn jak u blang sehat, gét, alhamdulillah. Ho jak nyan, soe tanyong, cukup sakét gob. Kan jeuet meunan, sakét até gob man. Leubeh-leubeh mak ngon suami, ibloe bajèe ka toe uroe raya, nyoe pat bajèe. Alhamdulillah ya Allah. Na lagak bajèe nyoe kok brat dari. Pat neubloe. Ban neubuka, ya Allah, latin. Ubé keuleumbu na udeueng. Tapi han geuseuôt sapeue. Na göt, kok brat göt. Ha, kok brat dari. Dak warna cocok lé selera lôn. Latih lakoe leupie keudeh, padahai bajèe can jeuet pakai. Pat neubloe. Inan di Peureulak, jalan jak keudeh u Lukop. Oh, peue nan toko? Toko Madinah. Nyang meukat ureueng inong nyoe. Abéh neutanyong, Senin ukeue na tuka aju. Hai keudè ka umpat. Até hana teupèh até. Nyoe nyoe pat bajèe, norak. Nyoe hanjeuet bèk bloe, bèk bloe gob bloe droe geuh. Nyang peue bajèe, bajèe jameun nan. Ikôt bacut model, bèk bangai. Padahai bajèe nyan ibloe 400, nyan iteubiet su trok rumoh. Lakoe dalam keusedihan icok bajèe, teubiet-teubiet, teubiet-teubiet, ikôt yak teut. Nyan jingok dan lah, nyan takheun pih teut. Mata meuleng-leng, peue lom ka itot. Cit droeneuh hana kheun beugöt. Cit meututoe beuseumanis madu. Ngon mak, ngon ayah teuh, ngon aneuk teuh. Leubeh-leubeh ngon lakoe, na beugöt. Bèk, teuntang-teuntang that. Nyoe ija ka lheueh na adèe, na jak khauri. Nyoe ka deuh duek, ija lam uroe, bèk neuwèk keunoe, neuwèk keudeh, meunyoe buleuen eu bah. Kiban tutoe. Ibeudôh lakoe cok parai, koh jaloe cok. Aci beugöt tutoe. Hai ho neuh, peue na rhah? Lôn meujak khauri pat ilikot. Man, keu ka deuh duek ija bak lupa adèe, paki rhah. Hana peue jak aju, jeuet lôn cok teuh. Nyang kon göt na. Biôk sagai teusilat. Nah, leupah neujak droen, sijeuem jitoh ujeuen, hai teumé cok lakoe, ikoh taloe blah noe, ikoh taloe blah deh. Tamong ju dalam. Miron ka lheueh neupisah ya luntur ngon hana luntur. Ban woe, ya Allah, keupeue meunoe neupeusapat? Kabeh bajée putéh lôn kujak keureuja singoh meu, kabeh keunong-keunong mirah, sôk ju warna pelangi. Kok gét tu. Ibeudôh lakoe ibeudôh eungkôt, jeureubok. Ureueng inong watée po kan teumayang. Empat jeureubok. Ka panggang beuh. Beumeucéh di panggang. Ngon tacroh tangok sama cit. Padahai neukheun sagai, tapi teutap neupanggang. Nyoe kamoe hana mangat lé. Eungkôt nyoe hana mangat lé. Iron tutoe neukheun, tapi neupeubuet teutap neupeubuet. Beumeucéh di panggang. Ngon tacroh sama cit. Tapi neucok eungkôt teutap neupanggang. Tapi kamoe hana mangat lé eungkôt nyan. Karena tutoe sakét that. Kiban cit nyoe eungkôt ka panggang, gét insya Allah. Watée neupanggang beureutoh su, angoh. Teubalek lé lakoe nyoe puarang tapajoh pungkot. Tapi lam até lakoe seunang sabab trok hot atai panggang. Ma ureueng inong panggang eungkôt keunoe keudroe inoe kan? Eungkôt teupanggang nyang bak TikTok. Eungkôt ka angoh. Ha, itu peugah. Makanya ya keuneuk peugah tanyoe sifeuet unoe watée toh madu peugah haba beuseumanis madu. Nyang keulhée sifeuet unoe tedong bak kayée han patah. Neu bak kayée, sikrek cabeueng idong unoe meuribée han patah kayée. Nyan unoe. Maka jih tanyoe beulagée unoe, pat nyang taduek bék jeuet peunyakét gob. Taduek gampông nyoe seunang gob, taduek gampông jih seunang gob. Pat nyang taduek seunang ureueng, nyan lagak. Kun kalbak pisang wala takun kalbak jeulatang. Bék-bék na pha nyan, bék na pha nyan. Droe ta ka kun-kun apa mandum. Kun kalbak pisang wala takun kalbak jeulatang. Jadilah kamu sebagai pohon pisang, jangan jadi kamu sebagai pohon jeulatang. Bak pisang dari ukeue sampai pucuk manfaat. Ya kan? Bak jeuet keu rakét, até jeuet keu gulée, boh jantong jeuet gulée bli. Boh pisang putéh jeuet keu reupéb, kulét pisang jeuet jok kaméng, meunyoe ka masak jeuet tacroh bada. Ôn pucuk pisang jeuet beuleut timphan, ôn kurusong jeuet beuleut eungkhui. Ha kan? Ôn pisang jeuet beuleut bu, peuleupeuek pisang jeuet teupot-teupot namiet hana jak gula. Dumpeue manfaat. Bak jeulatang teupéh mantong ngon ôn bibir raya katai. Maka kun kalbak pisang, wala takun kalbak jeulatang. Udeb tanyoe khairun nas anfa'un nas, seugét-gét manusia beumanfaat keu manusia nyang laén. Ya kan? Gaji akai beugét, beulagée unoe pak yai dang han jeuet peunyakét gob. Ha, gaji tanyoe beukeuseuring keunong keu seuni juek, nyak gét akai. Na tong peuseujut nyoe? Nah, hana. Baik peugah awak nyoe bid'ah bah. Hana pu, nyang beuseujuk-beuseujuk ya hana pu. Nah, cuma meuseuneu tanyong pat asai peuseuni juek, Nabi watée geupeunikah Saidina Ali ngon Fatimah, Nabi geucok ié saboh wadah, Nabi pasoe jaroe dalam, Nabi baca doa, geupeurecek bak Ali ngon Fatimah Zahra. Ié mantong Nabi cok. Geubaca doa Nabi, geuplè dalam bajée Nabi, Saidina Ali ngon Fatimah, inan asai peusijuek. Man teungku inoe keupeue geuboh ôn kayée, keupeue geuboh nyoe geuboh jéh. Karena jaroe Nabi ngon naleueng leubeh mulia jaroe Nabi. Itanyoe meunyoe tacaluk aju hai teungoh gob. Di ureueng keuseuni juek geu, ho geuculok jaroe inoe. Ya gak mamak ié inoe gak, wah, apa. Maka jih ulama geukias, Nabi geucok sempena, geucok tafaul bak ié. Lagée ié nyoe leupie, beunan beuleupie Saidina Ali ngon Fatimah. Kan? Tafaul bak ié. Jadi ulama geuseutôt teuk nyang gét-gét tafaul, nyang gét-gét tabiat. Naleueng sambo geupiléh. Peue jeuet geupiléh naleueng sambo? Tabiat naleueng sambo saba. Neu mubloh ék manok, mubloh ék leumo tapleu-pleu, hai peugah sapeue. Ujeuen khueng iék moto teuh naleueng, hana sapeue. Leupah jak moto ibeudôh, kok saba jih. Keuneuk lagée naleueng sambo nyoe saba, beunang beusaba ureueng keunong peusijuek. Tageuboh lom bak pineung, bak pineung cét. Tabiat bak pineung teupot angén teuga han patah. Jipot angén badai, pineung goyang-goyang, jih han patah, jih han meubungka pih. Lagée bak pineung nyoe han patah, meunan bék goyang watée diupat lé gob, diupat di tangga, dikheun han goyang jih bak pineung. Ladôm bagah goyang, lakoe jak keureuja tinggai peurumoh-rumoh, jikheun lé teutangga meututoe, "Ah, tan." Nyan woe lakoe ngadu ju, dong duek lé noe. Meuneubui keu geulok. Ni peugah lôn ada baru anak pai keu nyan kan jih. Mencalong na boy ku dia pantan ni ku duli lé inok. Ah, nyang berarti dara barô hana keunong bak pineung kan. Bagah goyang. Peugeuboh lom. Meuh, ha? Ah. Ong kaca, ong kaca nyan ubat. Hinai Siti Hawa watée geupeutrön lam donya geuklik. Ie mata Siti Hawa rhot lam bumoe, jeuet keu hinai. Ie mata Siti Hawa rhot lam laôt, jeuet keu mutiara. Gaji ureueng inong galak mutiara sabab ie mata Siti Hawa. Bak bungong ie mata Siti Hawa. Keu nyan meunyoe ureueng jameun galak lakée ureueng inong kan bungong kheun. Jameun meunan gét tabiat cara meulakée, inoe hana lé kamé linto jak peusok encien. Nyoe roh lôn yub lami kujulok. Nyoe tugaih tokoh agama lam gampông. Bék biarkan jak peusok-peusok. Inoe na? Hana? Hana malam nyoe beunena. Tengok na lôn. Ah, bukai lé. Ah, makanya na geuboh hinai, hinai nyan ubat. Peue lom? Na geuboh meuh, tabiat meuh teutap. Meuh hana jak-jak aja teutap meuh. Hana lagée meuh nyoe teutap, meunan teutap, bék kuat jak. Hana meukunoe hana trok. Nyoe meunyoe keunoe hana trok, kon meuh jeulaih that. Eh? Peue tageuboh lom lam keuseuni juek. Na geuboh bak keuseuni juek, tapi keuseuni juek leupie. Lagée keuseuni juek nyoe leupie, beunang beuleupie, lé nyoe kok leupie ureueng. Iduek imé lakoe bak khauri iduek uroe. Tapi hana geupajoh bu sabab hana yue. Ikheun lakoe ka lheueh bu, hana soe yue. Ipuwoe eungkôt lakoe poh 6, ka ilhak bak labang hana geucok-cok. Lakoe lilhak eungkôt jak keudeh. Poh 8 lé teumanyong meugreb meuseujid, woe pajoh bu, italok tu raga ka tangkot. Hai hana ka teuwoe eungkôt. Hana neupuwoe. Ya Allah, bak labang hana ka eu. Hana neupeugah-peugah. Kok that leupie ureueng. Ha, mam nyoe lagée nyang meurumpok peurumoh, tateumé pajoh sawo tiep malam nyoe. Hai magun poh 12 malam, amat sangkot keumpah poh 4. Nyang penting tabiat leupie dah. Peue geuboh lam keuseuni juek lom? Le geuboh. Nyang keu nyang geuboh-geuboh nyan mandum manfaat. Maka jih ureueng keunong keuseuni juek gét. Man keu peugeuboh breueh padé, breueh padé asal bak Nur Muhammad. Keu peugeuboh beulukat, tabiat beulukat leukit, lagée beulukat nyoe leukit, beunang beuleukit até ka deungoe peue nyang ka deungoe. Geujeuet tadeungoe beuet leukit lengket lam ulée. Tinggai sabe-sabe lagée beulukat. Maka jih droen teuh nak jok beuet aneuk keu meunan, na mé beulukat keu gurée kan? Geurajah hai teungku lhée aneuk geupeuab leukit dumpeue jeuet. Nyoe jok beuet meunan jôn pok ilang, "Teungku kaya dah, weh." Ya, teungku kaya bala ya, nyang batan lheueh aju teungku, weh. Jok beuet. Lagée ureueng peubloe pineung jok beuet. Alah kiban jok. Nyang keu jeuet wajar gadôh hensel pintoe WC. Maka meunan jok beuet aneuk. Jok beuet aneuk malam Rabu. Geumé beulukat, geumé keuseuni juek, jok bak teungku, nyoe pat teungku neupeurunoe. Neupeurunoe teungku beumalem di beujeuet di teungku. Kiban lam bak droe teungku, neuniet keu aneuk droeneuh teungku. Ha, teukeudi teungku nyang salah nyoe urusan droe teungku, adak neupoh, neupoh buet droe teungku. Tapi dak jeuet teungku nyoe urusan droe lagée meutuléh lam kitab neupeubuet teungku. Göt. Nyoe kon. Empat teungku kaya beuet. Göt. Nah, paih malam singoh geupeudong. Iwoe klik ju. Yak beuet lé lôn. Biôt la geupeudong ju. Angku, nyang teungku. Na jeuet teungku lé nyoe, ka keuh teungku. Inoe droeneuh mak, droeneuh ayah. Neucok beusoe sikrek neujak peugöt keu parang. Neukheun bak awak peugöt parang. Di keudeh u Simpang Mulieng keudeh. Nyoe pat beusoe neupeugöt parang. Beutajam, watée keunong eungkôt beumeusrieng, beuputéh, beulipéh, beuteubai ateueh, beugöt that, beuleuntek bacut, that tamé u blang beupah that bulée ateueng. Tapi bék neutot, bék neupéh, bék neuseupoh, bék neugeurenda. Kheun awak Simpang Mulieng neucok neupeugöt keudroe nyan. Parang beutajam bék tatot, kiban cara? Aneuk beumalem, bék peudong, bék maphai, han peubeuet keudroe rumoh. Makanya watée geupeubeuet teungku, tujuan jih kon keu teungku, keu aneuk droeneuh. Nyoe buleuen Ramadhan dikeue. Ka iwoe? Bak iwoe singoh keunong ija krong, keunong bajée koko, keunong kupiah. Ha, bak miet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan baru. Nyang keu rumoh bak tu. Tho dan lé ayah, siagam. Nak neukheun aneuk teungku, hana. Aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe nyang peubuet teungku. Subhanal Malikil Ma'bud. Seunang até likot. Salok lé tabeng aneuk tanyoe. Aneuk jasa teungku. Nyang keujeuet teuro raya neuyue bak sinyak nyoe pat péng 100 neuk jak bak teungku. Nyoe teungku pulan, nyoe teungku pulen, nyoe teungku pulen. Keu teungku nyoe 50, teungku nyoe 50, teungku nyoe 50, intat. Jak, jak teungku. Nyang meunan peurintah aneuk. Nyoe jak teungku 10 ribèe. Sithon dah ubeut 10. Nyan padub engkoh ubeut nyan, nyan duduek. 25, 25. Habéh leumé teuh. 10 ribèe sithon. Hana meutuka-tuka péng mat parang nyan sabe. Peugah teuk aneuk item malém, pane malém man. Hana tajok-jok teupeu. Ya, keumukoh rak tiep uroe, breuh saboh sak ada pun intat teungku. Nyang peugah lom pun tatambak bukét bak droe geudong. Itu nyoe tugaih jok, kon tugaih jak kalon-kalon. Nyoe teuh teungku ék moto pih hana jok seudeukah. Pai teungku moto kredit. Nyang taat trok ureueng rumoh jak cok péng. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.